Nijini bai Romphrejakgwi Bwtharjakha Bwtharjakha kichapano bin bukhaw kichapano khasaliana da asu nijini manai nijini thuibara bo chirukhogi dongo kosto ungjagoi engko bini mama angkha mama asuda nijini bani bwsajuk 10 bosor siku siglasi Sokswkya Bwrwi Romphrejakgwi Bwtharjakha theibai bai phontosi Romphrejakgwi honai khonao kisapano wansungma Bwrwi tei bo Bhador masni sila hani bagino bini tomung shitrango tei bono pura mazra kotor tai bo kotor ni shai bono mazra rira nangu. Hello everyone, lam sugunor jotono no hani ketal video engge norok thumbnail tai title nugunyo saiman thangana ang tamno tubui video khlaija o monai himamol som Romphrejakgwi tui ang tini kok sanama phaikai kicha tongoi malia amtui video rok nugui amno tui kisa kok sanama sungmana angkai kebo hamya comment rok ta khlaidi an bukhawo je songmana amnu sanaba kisa nuksak phayo angkai tabu chinu buri rok ni kuno safety se krekha nijini apo nijini thui bara rok se amting tongugai bunyu bunti bisas khaijina ba obuta khai buta nijini bini thuini bara baisi bi monai kok nabli bahike bong gangkai nijini bai Romphrejakgwi Bwtharjakha kichapano bin bukhaw kichapano khasaliana da asu nijini manai nijini thuibara bo chirukhogi dongo kosto ungjagoi engko bini mama angkha mama asuda nijini bani bwsajuk 10 bosor siku siglasi Sokswkya Bwrwi Romphrejakgwi Bwtharjakha theibai bai phontosi Romphrejakgwi honai khonao amo kunu mama ni gendang khona engkai baksa noro tongo buma bupha Bwrwi engkai bupha tongo buma Bwrwi buma tongo bupha Bwrwi amtirogo tongo engkai onek no bong bagui wan sugunyadi o thuineni himani bagui pura khalmai sijaga ma thuisukona Romphrejakgwi ako bai se buthai bai bai se bufang saga khaji ri thunabli kotor sore thuyuni hinjana bagui kokbo sanan o bini mama koksi sana rengya ani bagui asa tam hi sana nyadi bono singaji sing sana bili ang thasing kisa video naimen am tikenugo haipano pura video naimeli ang mathakra pogu bini kogro khnawo aska gen short o bini mama o cherai rogle bini mama no se ako bini nijini buma bupha Bwrwi o nijini mama no bupha haike chongoi bisas khayoi borok bai thiasak tong thanani hinoi chong mansi bong gangkai naji bunti ke kelang aske short o bini mama norok tam hinoi sanamusung please kisa comment khlai sade naji do tabu borok jelo thangano rang bai hanyo se ko bai phe no nangnunya seibu thamarok ungko marok no gangkai jelo toni nai rep khaimarok rompre marok buoi buthawo jelo klai marok amrok gangkai yogya nijini apon mama tutui jat nijini mama bahike nijini bangina jukno amteke Romphrejakgwi khonabo bini sago kisapano wansungma Bwrwi tei bo Bhador masni sila hani bagino bini tomung shitrango tei bono pura mazra kotor tai bo kotor ni shai bono mazra rira nangu boyasi Sokswkya bini 10 bosor siku rirokri su yakuna bahike bobono rep khairikana te bahike kichapan wansungma bai makri hinu Shia bin busada tong Bwrwi haipano khaklayo busarong no tong na hinoi nijini busarok phano tongoi manu bahike wan suge hinu nijini borong ni oro klaipuru bumti ma tong no nijini busarok nijini busa boi bai am tike rep rok khajakuru ko bumti ma tong no bin again short bite nangyebli o cherai hima bole bono nijini buma bupha haike wan sugoi babi woi tongza zamani bahike kichapano wan sugena
asuda mukhang sitra bini kok sibili yana bile akon himani bini butabo 13 বছর sikupu bono bo kogoi buthanai Omor Sokswkya sikiri toni phung bo kiri sinai no kiri phano haipano jesi boyas kom phanang tongthung jesi serai phanang tongthung nijini borok no support khaina nango nijini borok ke bo borok no amtike support khaigila amu kaisa wan su baidi tabuk no ro butabu phaing pano bi bahano pano bi buta phano wala yi tongo ako yi tongo nini samung sitra hamya nini oro saya phurung gangkai nini thunyo thu nin thui baran no support khlanya nijini thui bara si support khlali anga bo cherai bsa te bo butike phan sokhina hinu khar me sija ma thui keta te bo je jaga phano mane desha asai ako yi tongpru kaham kun kai tong nang thung angam tike shuribu ngai te kaisa kok sanamo makam ti share first amo bo YouTube channel lo saimali ang thajing video nai mane bini mama no singadu thangi video chak nai do bini kok se pura bangel sana singdi ni shaw bo aro se tongung kai bo kok thike sadita kok point to si bo thike ma ya chuang no nungoi buti khel ngo lupcha bihia ang mano hini sinai tongu najita phungni simi chuang nang mani pu angka cherai basa te no kisbon kharima kri je ba tai si borok tam hini beraro bunyo se rep khayi buthau hunei beru tai nok ni bo kama jak pho tin din pho amukunu kong ka haja lokho buta asuda buta no bo hina nangu lokho buti ki go shiri khasa bo banchiri na ke banchiri manu bini mama chuang nang jak go la thabai bo khro go phanu bui di la sa phiya jat kayei kunu banchiri me tongo bo kiri phano nijini munai tai ke bisu kurui buta mane bupa hanyong gui tongo bo tai samno bises khasina hinu nijini buta no che nijini thuino se saime angai mama tai tamo sini buri rong ni kunu jaga phano safety kri kha agile buni do phani borok waise sini borok rok rep khai buthajago Omor Sokswkya ni khnawo tabu khai nijini nok ni borok nijini apon amti rok bosi khnai tongsu teita mukhna no tong kho dunia wo onek no wanawo ngai jara tabu buma bu phakri tongo baksa borobo kisai safety kai tongna ingthung bupuru tamo ngai thang kunu saimeya kebno bises khanya kri kha tabu ni dino te kaisa ko chini dara David mura single agotola ni simi dili wo himi thang tongu bini yakung rokse hamyang hospital go khlaikha anga naji bo chini do phani bagai busuk kam ham khai tong borok khai chini ulo budde ke kaham kai tong mano si khai tongu himui thang tongu borok khai yango je rep khanye ro hima no borong dong ka asuda kisapana wansuna babina ringia bong no duita mokol tongu bui dara David mura singsong juta kaya woi himui thang tongu asu khasal ha borok thanai jadung gangkai gari bai plane bai train bai joto bai no thangmanu himui thangui himui chino do phano butike kaham kai khlaimano hinoi ngai ang mo kaisa kok sanamu sungu rep khanyani bini mama no asubda no Bador mas ni sinyo pura mazra kotori na ngthung angamo jodo borong no saya baksa borong no si sawo baksa pano je amtu yang mai borong no si sawo sela hindi buri hindi amti yade ba ngai je sela robo amti borok tongu baksa amu siabli samni bo khawo ta mo chongbai tong kemni bo khabisingo bo habai nyai miya ngai ani kok samaro pano chaya tong hangke nakar baidi okra chakra te munai dara bai song ani video phano nai tongbai manu mane nai tongbai manu ngai osula orep khanyanyo mazra koto dina ngthung ngai bak waishapuro go sung khana jak sui buthamarok bui togui buthalai marok amorok ngai koyek mas ngganyo kok pai be yo sui buthanai rong no ngan na nai tu bise ngo police tlang manu ngai borong no bo
bini mama no tebo pura majra kotori nangtung phasirok an bukuk tei amo baksa borok saje phanong mano o chirai butha te tani subo buthai mano ga bupuru tamongui thangno siabili tebida bwtharjak mano amtui borok bai haida engkai ani o video tinini video o kok samani engkai ang orono end khaisinai next video malai finai engkai like share to o like subscribe khanya nangya norok sasa khanya khaidi haipano mo video no share khaimancha share khailadi jotono orono sogunyang thung jotono khonanang thung go video orono paisina hambai